Azul fell-awen, Ṛebbi yes-wen. Ass-agi d lɛid n Uɛerqub. D ass agraɣlan n tmeṭṭut. Ass-agi nerza-d ar tzeqqa n Mulud Mɛemmri bac ad d-nesbeggen ṣṣut-nteɣ. Wa nekkini n temnaḍt n At Wagennun, usiɣ-d ad présentiɣ taqendurt n At Wagennun. Xaṭer acḥal n snin ayagi ara nesɛergel. Nexdem-d la recherche bac ad d-sekfleɣ taqendurt-nneɣ. Après, ufiɣ-tt-id d tagini ancienne. Tagi d taqendurt n At Wagennun, d taqdimt. Les années 70. Txaḍ-itt Muxtari Faṭima. Taqendurt n At Wagennun tesɛa sin cercayef. Nxeddem-itt s lkettan-agi-ni. Ṣbaḥ lxir. Ttrusunt généralement teslatin ma ad tent-id-nawi s usaru. Nernu-yas akk lfeṭṭa. Taqendurt-nneɣ tesɛa taɣeggaḍt-ines, tcuddu-yes. Taqendurt-nneɣ mačči d taɣezzfant, ɛla xaṭer tameṭṭut n Leqbayel txeddem akk lexla, imi i s-nessenqes teɣzi, axaṭer ijifar-is ttjinin. Daymi. Umbeɛd nekkenti, nmudirnizi la robe-agi moderne, imi ur s-beddleɣ ara akk la coupe, gardiɣ cercayef-is, s les galons ijdiden i tt-nexdem, gardiɣ-as la ceinture-ines, s tfeṣṣala-ines, acu nxeddem-itt d taɣezzfant i la tendance, la mode n tura. Nettakes-itt s usaru ɛla ḥsab les couleurs-ines. Acu tameṭṭut n Leqbayel, toujours teḥṛec, tessen amek ad tesbeggen iman-is, tessen amek ad texdem. I tmeɣriwin, txeddem-d ṛṛuba n ccac. Isem-is ccac tillu. Ṛṛuba n ccac-agi 1945. Tagi mu qqaren ṛṛuba n ccac. Tesɛa 8 lmitrat. Acku ṛṛuba n ccac, tameṭṭut n Leqbayel tettili qbel d aleḥḥaf, ttawin-d yis tislit. Tislit-nneɣ i ttawin yis. Mi d-tewweḍ ɣer uxxam, umbeɛd tettxiḍ-itt akkagi à la main d ṛṛuba. Ttrusun-tt i tmeɣriwin. Ttrennunt ɣef tqendurt. Mbeɛd i lgirra-nni, asmi ulac tissu-agi swayes ad tt-nxiḍ. Beddlent-as lkettan, asmi tefra lgirra. Isem-is ccac lgufra. Kul yiwen amek i s-isemma, chaque tamnaḍt amek i s-isemmay. Inta les sœurs Smaïli. Txiḍ-itt i tzeqqa. Tazeqqa n lejdud i s-neqqar i l'atelier-nteɣ. Nettemɛawan akk deg waygan-nteɣ, nxeddem-d la création. Toujours nettwali ar uqdim bac ad d-nesnulfu ajdid. Wa ad nesnulfu At Wagennun, nettmenni ayen akka d-nexdem d ayen lɛali, nesbedd taqendurt-nneɣ. Wa sellmeɣ akk, yeɛni, ɣef imawlan-iw, wid i ɣ-yenkurajin akk, surtout gma. Gma. Dagini. Surtout gma, ata dagini yettenkuraji-yaɣ mliḥ. Mliḥ, yettɛawan-aɣ. Yettɛawan-aɣ. Gma, baba, yessetma akk, complet. Amodèle-agi, d ajdid. La dernière création. La dernière création, wagi akk i d-ixedmen, Ṣaḥ. Bɣiɣ ad d-iniɣ i xalati, nek, ncallah ad alint ar kter, ad rnunt kter n wannect-agi, ad awḍent anda i bɣant, xaṭer ayen i xeddment, lḥaǧa lɛali, lḥaǧa izinen, ccɣel ulac anda i ruḥeɣ, ur d-ufiɣ ara les modèles-nsent, ulac win tent-yessnen ara, xeddment des belles modèles, modernes, n zik, xilla. Bɣiɣ ad sent-ssawḍeɣ belli, ncallah ad awḍent anda i bɣant, u ṣaḥit. Fell-awen, alors, akken walaɣ nekki tameṭṭut n tura, elle doit aller de l'avant parce que c'est un pilier essentiel de la société, il faut pas la négliger. Pour moi, mes sœurs font parties où elles étaient et elles sont les piliers de la maison. Je les encourage ad rnunt ar zdat, inchallah, plus que ayen akka yellan, elles représentent, inchallah, la femme kabyle, anda ma ruḥent, inchallah. Merci beaucoup.